Ok, nyob zoo na, ntawm no kuv yog niam Rachel Xyooj los yog Nkauj See Tsab na. Hnub no kuv yuav rov qab los ntsib nej rau hauv qhov clip video no. Es txawm tias kuv ho tham tau siab me ntsis rau leej twg no los yog raug rau tus ntawd ces tus ntawd nws ris nws mus xwb na, ok. Ho cov uas neeg zoo zoo thiab cov uas nws yeej yuav ua lub neej tiag tiag thiab yeej yuav npaj nrhiav lub cuab lub yig tiag tiag no ces no nws yeej muaj nws nyob rau ntawd, peb muab cais mus rau ob faim na, ok. Muaj ib qho teeb meem tshwm sim nyob rau xyoo 2015 thiab 16, ces tau muaj ib tug txiv ntxawm, nws mas nws yeej tsis muaj poj niam lawm, poj niam yeej tuag lawm na, ces nws lub hom phiaj nws kuj tseem tsis tau los heev thiab. Nws kuj npaj siab hais tias nws yuav mus tos ib tug poj niam nyob rau sab ntuj ub tuaj. Ces nws yeej tau tham coob coob tus hluas nkauj, tiam sis tus ntawd yog tus uas nws nyiam dua thiab tus ntawd yog tus uas nws npaj siab yuav mus yuav. Ces nyob rau xyoo 2015 thaum lub 6 hli ntuj ntawd ces nws twb tau mus saib tus hluas nkauj ntawd ib zaug lawm no na, twb tau mus saib ib zaug, ces twb tau mus pom niam pom txiv tag lawm ces thiaj hais tias nkawd sib nyiam lawm ces cia nkawd ua nkauj ua nraug rov qab kom txog rau lub 12 hlis ntuj es xyoo 2015 ntawd ces nws mus ces yuav mus yuav no. Ces tus txiv ntxawm ntawd nws kuj tau rov qab los tsev lawm, nws twb tau rov qab los tsev lawm ces nkawd yeej sib tham ua ntu zus zus los mus, yeej sib tham tas li no mas ces tus ntxhais ntawd nws txom nyem qhov twg los tus txiv ntxawm ntawd yeej pab li uas nws pab tau, nws kuj tsis yog ib tug tib neeg uas nplua nplua nuj thiab. Nyob teb chaws no ces yeej ua hauj lwm xuab moos xwb ces yeej tau nyiaj tsawg tsawg ces nws yeej pab tus ntxhais ntawd li uas nws pab tau no los mas ces xyoo 2015 cob rau 2016 ntawd ces nws thiaj txiav txim siab lawm hais tias zaum no mus ces yuav npaj mus yuav no na. Ces nws mus ces nws ho yaum tau nws ib tug phooj ywg thiab nws ho coj nws ib tug kwv tij thiab ces lawv peb leeg lawv mus ua ke os. Ces lawv peb tug no los puav leej tsis muaj poj niam tiam sis nws lub hom phiaj mus ces yeej npaj tias mus yuav tus ntxhais ntawd no na. Ces thaum nws yuav mus tiag tiag ces tus ntxhais ntawd txawm hais rau nws hais tias, o, tus hlub, kuv yuav muaj ib qho chaw tab kaum yuav mus kev deb es kuv yuav nrog kuv niam thiab kuv txiv peb yuav mus ib qho hauj lwm kev deb ces yog tias koj xub xub los txog no ces koj los nyob nram Vees Cas tos kuv es kuv mus kuv qhov hauj lwm los txog no ces peb mam li los mus sib ntsib nyob rau hauv Vees Cas ces peb mam li mus ua ke rau pem xeev mus noj peb caug rau pem. Hais li ntawd na ces tus txiv ntxawm no nws kuj ntseeg thiab, nws kuj ntseeg tus ntxhais ntawd thiab no na. Vim rau qhov hais tias kev nkauj kev nraug ces yog yus nyiam luag lawm ces yus yuav tsum ntseeg luag no na, ces ob leeg txaus siab li ntawd. Ces tus txiv ntxawm no lub 12 hlis ntuj ntawd ces nws thiaj ya nyoob hoom mus rau sab tim Nplog no na. Yog lub 12 hlis ntuj los xyov yog tias lub 11 hlis ntuj nws twb mus no, tsis nco qab qhov no lawm. Ces nws thiaj li mus, ces lawv thiaj mus txog rau hauv Vees Cas ces lawv twb mus ncig tau plaub tsib hnub, hu thaum twg tus hluas nkauj yeej teb, hu thaum twg tus hluas nkauj yeej teb no na, ces yeej sib tham. Ces tus hluas nkauj yuav kom nws muab nyiaj xa rau tus hluas nkauj ces nws yeej xa nyiaj rau tus hluas nkauj siv thiab no. Ces muaj ib hmo ces lawv los mus pw rau hauv ib lub npab phav nyob rau hauv Vees Cas ces lawv los nyob hauv tau ob hnub ces muaj ib tag kis ces tus txiv ntxawm no nws tawm tuaj mus ncab duav sab nraum zoov no yom, tawm tuaj mus ncab duav tuaj mus haus coffee. Ces nyob rau cov npab phav tim Nplog teb mas lawv yeej muaj ib co rooj uas koj zaum ua si nyob rau sab nraum zoov na yom. Ces nws mus zaum haus coffee ntawd ces txawm muaj ob tug txiv neej txawv teb chaws na, nkawd tawm los mus haus coffee thiab. Ces lawv sib tham ces lawv los hais nyob zoo, neb los qhov twg los, nyob lub zos twg no na. Ces sib nug ntawd tag ces ob tug neeg txawv teb chaws no mas yog Fab Kis os, hais rau tus txiv ntxawm ntawd hais tias, o, nej puas nyiam hluas nkauj Hmoob? Ces tias ua cas? Peb los peb muaj peb leeg thiab peb muaj peb tug hluas nkauj Hmoob nrog peb, peb twb coj mus ua si txaus lawm, coj mus ua si tau kaum tawm hnub no txaus lawm ces peb yuav muab lawv tso rau qhov no es yog tias nej tsis muaj hluas nkauj no ces nej cia li coj peb tug hluas nkauj no mus nrog nej xwb no na. Ces lawv kuj zoo siab thiab rau qhov lawv tsis muaj hluas nkauj ne. Ces lawv tias, o, yog tias nej twb coj mus tau kaum tawm hnub no nej ho yuav mus nej muab tso cia no ces peb los kuj tseem yuav so ntawm no ntau hnub thiab ces peb mam li no take care rau nej na yom, peb mam take care rau nej no ces ob tug Fab Kis no nkag rau hauv hoob ces mam li mus hu peb tug hluas nkauj no tawm los na. Ces ua cas peb tug hluas nkauj no tawm los no cas muaj ib tug yog tus txiv ntxawm nws tus hluas nkauj na. Ces tus txiv ntxawm nws chim heev, chim tshaj plaws li ntsej muag liab ploog ces thiaj hais rau tus hluas nkauj tias, Ua cas nag hmo wb tseem nyuam qhuav tham xov tooj es koj kom kuv xaiv puas nyiaj koj no, kuv nyuam qhuav xaiv puas nyiaj rau koj nag hmo, nej nyob hauv qab no xwb es peb nyob saud nej nyob hauv xwb, ua cas koj yuav siab phem thiab siab dub ua luaj li? Ces tus hluas nkauj ntsej muag liab tag li. Ces tus hluas nkauj yeej tsis hais ib lo lus li cas li ces thaum ntawd lawv hais lus Hmoob mus xwb os. Ces peb tug Fab Kis no ces cia li mus na, tag lawv txoj hauj lwm ces lawv pais los ces thaum no ces yog tus txiv ntxawm thiab tus hluas nkauj no nkawd qhov, nkawd yuav los mus sib faib txog qhov ntawm no na. Ces tus hluas nkauj cia li tsis paub hais li cas li lauj, vim rau qhov tus hluas nkauj dag tias tus hluas nkauj thiab nws niam nws txiv lawv muaj qhov chaw tab kaum yuav mus xwb no, tab sis mus qhov no nws tsis yog lawm, tus hluas nkauj ntawd nws twb nrog cov neeg txawv teb chaws ntawd mus ua si txaus lawm, mus laij txaus lawm, tiam sis nws tseem dag tus txiv ntxawm Hmoob Amelikas ntawd thiab no mas kuv hais rau nej hais tias yog nej yuav yuav poj niam, yuav poj yuav sev, nej yuav npaj lub neej tiag tiag, nej tsis txhob mus khaws luag tej tom tej uas nej tsis paub na. Nej yuav tsum nug nej tej txheeb tej ze es tej neeg nej paub es nej mus yuav thiaj li tuaj tsheej neeg na. Kuv kuj tsis tau tos ib tug nyab los kuv kuj tsis tau tos ib tug vauv txawv teb chaws tuaj, tab sis kuv tej dab laug thiab kuv tej nus lawv kuj tos tau tej nyab tuaj. Peb kuj kom tej nus thiab tej dab laug sawv daws yuav los mus yuav cov neeg txheeb ze yus xwb, yus thiaj li paub hais tias lawv tuaj txog lawv thiaj li xav ua neej. Ho koj mus yuav tej niag neeg qhua tom tej es koj pom hauv Face thiab koj pom lawv tso duab zoo nkauj zoo nraug rau hauv YouTube koj cia li lam tau lam cuv xov tooj ces qee tus kuj yog neeg zoo tab sis qee tus yeej yog neeg phem ces nej cov uas raug dag es tsis tau tos tuaj mas twb tsis luaj twg na, ho cov uas lawv tos tau tuaj es cia li muab lawv tuam choj tuaj txog ntuj ntawd tiav ces khiav xwb na yom. Kuv twb tau hnov txoj yav suab es Nkauj Noog Hawj hu hais tias tau kiag npav ntsuab na yom, ces wb kev hlub tu na. Ces qhov no yog ib qho kev uas kawm. Kuv muaj ib co viv ncaus lawv tseem yog nkauj xwb xwb, lawv twb tsis tau muaj cuab muaj yig li. Lawv tsuas yog hais tias ua hluas nkauj ntev ntev lawm xwb na, es lawv mus tos txiv rau sab tim ub los twb tsis hais tias tos cov txiv kom zoo nraug thiab kom txawj ntse thiab tsim txiaj thiab, ho tos tib co niag es nqes pem roob tuaj ua laib xwb los lawv tos tau tuaj txog tsis ntev ces twb khiav lawm thiab na. Mas kuv hais rau nej ib tsoom viv ncaus thiab ib tsoom nus, nej yuav tos poj niam tos txiv sab ntuj tim ub tuaj yeej tsis txwv tsis txiav, yeej cia nej tos nawb mog. Tiam sis nej yuav tsum soj qab taug lw mus hais tias yuav tsum yog cov neeg uas yus paub es tuaj txog es seb lawv puas xav nrog yus ua neej. Tau muaj ib tug nus, yog peb cov, yog kuv lub xeem na, nws tau, nws ib tug nyab nyob rau teb chaws Amelikas no, nws yog ib tug poj ntsuam xwb, nws twb laus lawm thiab nws hnub nyoog tej zaum li yog 47 ze rau ntawm 50 ntawd lawm thiab na, nyob between rau 45 47 ntawd. Ces txoj hmoov tsis muaj ces nws tus txiv tau tag sim neej lawm, ces nws ho mus tos tau peb ib tug nus tuaj, ces peb tus nus no mas yog ib tug tub ntsuag nyob sab ntuj tim ub xwb, nws txom txom nyem kawg tos tau nws tuaj, ces tuaj txog rau rooj teb no, ces yus yeej hluas hluas mas, es tus ntawd yeej tos tau yus tuaj tiag tiag li, tiam sis mas peb tus nus ntawd tuaj txog ces nws cia li hais tias nws tsis xav yuav tus nyab ntawd lawm no na. Ces nws tau sab laj rau kuv los mas nws yeej sab laj rau kuv ntau zaus lawm na yom. Ces kuv hais rau nws hais tias koj txhob ua li ntawd, ua li ntawd ces yuav muaj kev sib tu siab, koj twb txaus siab koj yuav tuaj. Thaum nyob tim ub koj txom nyem koj twb tsis tau tuav lub kauj tsheb, yuav hais tuav lub kauj tsheb na, koj xav tau lub tsheb kauj vab koj twb tsis tau na, es koj muaj txoj hmoo kiag kiag uas tus nyab no nws los txog nws ho tsis xaiv leej twg na, es nws los xaiv koj lawm, ces zaum no koj tuaj txog na, txawm zoo thiab phem los koj yuav tsum nrog nws nyob hlub nws. Koj yuav tsum xav hais tias nws no rub koj txhais tes na, lab lab tus tib neeg nyob rau sab ntuj tim ub xwb na, es koj yog ib tug ntawm ib lab tus ntawd na, es nws yog tus rub tau koj txhais tes tuaj mas txawm nws yuav laus zog me ntsis rau koj lawm los tsuav yog nws hlub koj, nws pab koj, nws txhawb koj ces koj tsis txhob tso nws tseg na. Mas no tus nus no nws kuj hloov los lawm ntau, nkawd kuj ua lub neej los txog tas li no twb tau ze rau 10 lub xyoo no nkawd twb tseem nyob ua ke ua txij ua nkawm. Mas no peb ua neeg nyob ces yog yus txom txom nyem es luag los rub tau yus tes lawm no ces yus yuav tsum tau hlub luag thiab fwm luag na. Muaj coob leej ntau tus viv ncaus uas mus tos cov txiv tim ub tuaj txog es khiav tag lawm los yeej muaj. Ho cov neeg uas kuv paub es no mus tos tau cov poj niam tuaj es poj niam khiav lawm los yeej muaj. Muaj ntau ntau case na, kuv tseem yuav los tham ua ntu zuj zus rau nej thiab. Kuv ho faib lo lus rov qab mus rau cov niam cov txiv nyob rau sab ntuj ub, yog hais tias peb cov es no peb cov neeg nyob sab teb chaws no los tos nej cov ntxhais no ces nej txhob sau nqe kim kim es hais nqe tias 5,000 10,000 na yom. Cuag nkaus li nej tus ntxhais tuaj txog lub teb chaws Amelikas no es cia li yuav tuaj, cia li yuav tuaj es cia li muab muag tuag kiag na. Es lawv tuaj txog es cuag nkaus li uas lawv yuav tsis pab nej na. Nej txhob ua li ntawd. Nej yuav tsum sau li lub teb lub chaw sau xwb, nej tus ntxhais tuaj txog rau lub teb chaws vam meej lawm, li cas los lawv tseem yuav xa ntau tshaj rov qab los pab nej na. Es nej txhob ua li ntawd hais tias nws yog Hmoob Amelikas lawm ces yuav sau txij ntuj txij teb, cuag nkaus nej tus ntxhais mas thiaj li yog ib tus ntsuag nyiaj ntsuag kub ntawd, nej txhob ua li ntawd lawm os. Kuv cov neeg txheeb ze twb los tos tau ib co ntxhais tim ko tuaj, cov uas them nqe kim kim los muaj, ho cov es no los txog es niam txiv cia li muab pub rau xwb es tsuas yog tias tos tau tuaj txog lub teb chaws Amelikas no xwb mas rov qab los mus noj tshoob tej ntawd los yeej muaj coob leej ntau tus li na. Yog tias nej tsis tau, yog tias nej xav paub hais tias yog tus twg thiab tus twg, kuv muaj nyob ntawm kuv ib ncig no li na. Yog lawv los mus tos peb cov neeg txheeb ze ces yeej hais tias kav liam, tsij tos kom tau mus rau lub teb chaws Amelikas xwb es no mam li pab rov qab los, nej mam li rov qab pab los rau peb na. Kuv muaj peb tug ntxhais xeeb ntxwv lawv kom cov neej tsa nyob teb chaws no mus tos tuaj yeej tsis sau nyiaj tiag tiag na, yeej tsis sau nyiaj li. Mus sib pom sib nyiam ces cia li ua ntaub ntawv, ces ua ntaub ntawv tau ces cia li xam phaj ces yeej tau tuaj, yeej tuaj ua lub neej zoo zoo kawg nkaus lawm. Cov ntxhais no los lawv tuaj txog lawv yeej mob mob siab ua lub neej kawg kiag na. Kuv yeej zoo siab rau kuv peb tug lam no thiab. Lawv tuaj txog lawv rau siab kawm ntawv, cov vauv los lawv kuj tso mus kawm ntawv, paub nyob tim ub lawv yeej kawm ntawv ces tuaj txog teb chaws no los lawv yeej kawm ntawv, ces lawv tuaj txog lawv yeej kawm, lawv mus lawv yeej kawm ntawv qib siab. Nim no me tub me nyuam puv vaj puv tsev tag, muaj vaj muaj tse nrog luag nyob, muaj laj kam zoo nrog luag ua, ua lub neej sib hlub kawg kiag na. Muaj ob tug mas tuaj yeej tuaj yuav no tub hluas thiab xwb, ho muaj ib tug ces yeej tuaj yuav tus txiv yeej txhib zog lawm los nws yeej tias kav liam, muaj nws ib leeg es no thiaj li mus rub tau kuv tus lam ntawd tuaj lawm xwb, ces li cas los kuv tus lam ntawd yeej yuav ua lub neej mus lawm tom ntej. Nkawd yeej pab tau niam tau txiv nyob sab ntuj ub nyob tim ub mas txom nyem, tiam sis txij kiag li uas nws tau sawv kev tsees hauv nws niam nws txiv lub taw rooj tuaj rau lub teb chaws Amelikas no na, mas rau siab khwv tshaj plaws na, khwv 12 xuab moos ib hnub ib hnub ib hnub na yom. Es twb tsis muaj lub sij hawm los mus nyob li, khwv rau hnub rau hnub rau hnub na, es tsis tau nyob tsis tau so li. Es kuv faib lo lus rau nej tias txawm lawv los tos tau nej, lawv laus me ntsis lawm los tuaj txog, nej yuav tau ua siab ntev hlub lawv thiab. Kuv tau pom ib clip video txog ib tug niam tsev uas nws tuaj yuav ib tug txiv es no tsis tau nyob rau Minnesota mas kuv pom nws tso clip video thaum twg mas kuv yeej hlub nws kawg li. Kuv tias nws lub siab zoo kawg kiag li, nws tus txiv twb tsis tau los nws tseem hlub, nws tseem niaj hnub tu, nws tseem ua mov rau noj, nws take care zoo kawg kiag. Tus no yog tias muaj ib hnub twg kuv ntsib nws na, kuv tseem yuav coj nws mus noj ib pluag mov hais tias nws yog ib tug poj niam siab zoo siab dav siab loj ntawm 100 tus es muaj ib tug ntawd thiaj li siab zoo li ntawd na yom. Es yog hais tias nej nyob sab tim ko es tsis hais cov tub los yog cov ntxhais, nej yeej paub lawm hais tias nej tuaj txog nej yuav nrog tsis tau tus poj niam los yog tus txiv no tawm rooj ces kuv hais rau nej tias tsij yuav cov zoo zoo tim nej nyob twj ywm tim nej, tim nej haj yam zoo khwv nyiaj, yog koj txawj khwv ces koj yeej tau noj tau haus li. Tsis tas yuav tuaj nyob lub teb chaws no es koj thiaj yuav khwv tau nyiaj tau txiaj, lub teb chaws no yeej khwv tau mas, yeej khwv tau kawg, khwv tau me ntsis ces coj mus pauv lub teb chaws koj nyob yeej tau ntau kawg lawm. Tiam sis thov kom ib tug txhob dag ib tug, es no thiaj li tsis muaj dab neeg neej neeg rau peb hais rau tom ntej na. Thiab kuv hais rau peb cov txiv neej thiab cov poj niam nyob teb chaws Amelikas no, ua ntej nej yuav mus yuav ib tug poj niam los yog ib tug txiv nyob rau sab ntuj tim ub na, koj yuav tsum muab iav coj los tsom koj tus kheej hais tias koj puas phim lawv tus tub na, los yog koj puas phim lawv tus ntxhais na. Es koj tsum xav hais tias tus uas koj yuav mus yuav ntawd na lub hnub nyoog ib yam li koj tus ntxhais koj yug los yog koj ib yam li koj tus xeeb ntxwv xwb na. Es lawv tuaj txog lawv puas nrog koj nyob no na? Mas peb ua ntej peb yuav mus yuav ib tug poj niam ib tug txiv tid mas peb yuav tsum ua zoo xav peb mam yuav thiab os. Es no nej tsis txhob mus muab lawv quab quab yuam li ntawd thiab. Nej ua li ntawd ces lawv tu tu siab, tej tug mas lawv yeej txaus siab los yuav nej. Es tsuas yog tau tuaj xwb, tuaj txog lawv mam muab nej veg, mas lawv lub hom phiaj lawv xav li ntawd os. Ho tej tug mas lawv yeej tsis txaus siab yuav nej li thiab. Kuv tau ntsib kuv ib tug viv ncaus npawm, tus no nws, kuv yuav tsis hais nws lub npe tab sis kuv yuav piav muab nws ua ib qho sample los yog qhov piv txwv na. Tus no mas nws niam nws txiv lawv yeej txom txom nyem ces nws yeej tsis npaj siab hais tias nws yuav tus thaub laus ntawd li no. Tiam sis tus thaub laus ntawd mas nws ho twb tsis muaj poj niam lawm thiab. Ces mus pom kuv tus viv ncaus npawm no ces cia li yuav na, cia li raug quab yuam yuav na. Yuav, nws cia li yuav ces nws niam tsuas hais tib los rau nws hais tias tsuas koj tau mus Mes Kas teb koj cawm tau peb xwb, peb npaum li no txoj sia nyob rau hauv koj lub xib teg, es thov koj cawm peb xwb nawb mog. Tus viv ncaus no ces qe muag nti yuav tuaj xwb na. Nws yuav tuaj txog nws yeej nrog tus txiv hluas no na, tej zaum kuv tau hu txiv hluas vim rau qhov tias nws yog tus niam hluas lawm. Nws yeej nrog tus txiv hluas no ua neej. Nws tuaj tau 3 xyoos ces nws muaj ib tug me nyuam xwb, tiam sis txoj hmoov tsis muaj ces tus txiv hluas ntawd nws muaj mob na yom. Ces tus txiv hluas ntawd nws kuj tau tag sim neej lawm. Thaum tus txiv hluas ntawd tag sim neej na, nws hais rau kuv tias niam laus, tsaus ntuj nti xwb. Tam sim no kuv tus thaub tuag lawm es kuv tsaus ntuj nti xwb, rau qhov tias nws tuaj txog ces tus txiv hluas no nws mob mob siab rau tus niam hluas no na yom. Ces nws tsis pub tus niam hluas no kawm ntawv, tsis pub tsav lus fais li ces tus niam hluas no rua qaum ntawv los tsis paub, lus fais los tsis txawj na. Ces zoo rau qhov tias tus viv ncaus no nws tuaj los nws kuj tuaj ua ib tug niam tsev zoo pub rau tus txiv hluas ntawd thiab. Ces txawm tias tus txiv hluas ntawd tej tub tej nyab los lawv kuj tso siab rau tus niam hluas ntawd thiab. Tuaj nyob tau 3 xyoos nws yug tau ib tug me nyuam ntxhais, tiam sis cov tub nyab lawv kuj hlub nws thiab. Nws muaj ib tug nyab, ces tom qab tus txiv hluas ntawd xiam tag ces tus nyab nws qhia qhia tsheb ces nim no nws kuj txawj tsav lus fais lawm thiab. Tau tsam tab sis mas yuav kom mus kev deb ces yeej tsis tau li, tsuas paub tias tsav tau lus fais mus tab laj yuav zaub noj tej ntawd thiab mus tom nws qhov hauj lwm rov qab txog tsev xwb. Mas no peb ua neej nyob ces koj yeej tsis pom kuv qhov phem, kuv yeej tsis pom koj qhov phem li, tab sis thov kom peb qhov zoo thiab. Yog nej tuaj sab ntuj ub tuaj txog lawm ces thov kom nej fwm tus tib neeg uas nws tos nej tim ub tuaj na, nws tos nej tim ub tuaj no, nej niam nej txiv los yog nej tej txheeb tej ze tej nkauj tej muam nyob rau sab ntuj ub tej kwv tej tij luag thiaj muaj lub chaw vam na. Es nej txawm yuav txom nyem npaum li cas los ib xyoos twg nej yuav tau, nej yeej pab tau li uas no 50 100 no rov qab mus rau nej tsev neeg tim ub. Yus tsev neeg ces yuav xa thaum twg los yeej tau, tab sis tej niam hlob txiv ntxawm lawv tos tos yus kawg kiag na. Kuv mas kuv yeej yog ib tug neeg yug nyob rau Thaib teb tuaj loj hlob nyob rau teb chaws Amelikas no xwb ces kuv kuj tsis paub hais tias lawv tos npaum li cas, tiam sis kuv rov qab los mus ncig nyob rau sab teb chaws Los Tsuas ntau zaus. Yus cov neeg txheeb ze mas lawv tos tos yus kawg kiag na, lawv tos tos yus kawg. Lawv paub hais tias yus niam yus txiv yog leej twg no ces yus mus ces lawv tos tos yus kawg. Muaj tus phem yeej muaj tus zoo thiab. Mas kuv yeej xav tias kuv xav kom kuv yog ib tug tib neeg muaj muaj nyiaj, kuv mus txog kuv hlub tau kuv tsev neeg, kuv hlub tau kuv cov neeg txheeb ze. Tiam sis kuv ua nyob lub teb chaws no los yus txom txom nyem thiab yus ua hauj lwm hnub noj hnub hmo noj hmo xwb ces yus lub ncauj hais tau rau lawv tias yus hlub hlub lawv no los yus twb hlub tsis tau li uas yus txoj kev xav na yom. Ces yeej muaj coob leej qee tus yeej tu tu siab rau yus kawg kiag los kawg yus ua tsis tau li cas li, yus tsuas ua tau li qhov yus ua xwb. Es qhov uas kuv tau tham dhau los no ces yog ib tug txiv ntxawm nws zaj dab neeg na. Ces kuv tseem los piav txog muaj ob tug viv ncaus nrog rau ob tug phooj ywg, lawv plaub tug phooj ywg uas poj niam na, mus ua si nyob rau sab Los Tsuas teb. Es qhov no kuv mus tham kom laj laj iaj na, es kuv mam muab qhov no los tham rau nej mloog hais tias peb ua neeg nyob no mas yus tsis txhob lam tau lam hais lus cem tus no ib pliag ces tus no ho cia li los tig los pab yus no ces yus ho txaj txaj muag no na, ok. Ntsib nej li no xwb os, es peb mam li sib ntsib dua rau lwm daim video na. Es Ntawm no yog Nkauj Xyeej os, es muaj dab tsi no ces comment kuv na, peb mam tham los tau. Ho nej ho tsis comment rau kuv los nej mus rau tom kuv qhov Facebook Huas Niam Richard no ces nej pom kuv nyob rau tom Facebook ces nej mam message kuv los yeej tau ib yam na, ok. Es sib ntsib dua es thov kom nej ntsib kev noj qab nyob zoo, tsis txhob ntsib mob tsis txhob ntsib nkeeg na. Es kab mob loj loj ces nyob hauv tsev xwb os, es txhob mus tawm rooj thiab es thiaj li tsis mus kis tau kab mob na. Tam sim no kab mob loj heev li tsis tau luag tawm rooj os. Es nyob zoo nej os, bye.